Так, уважаемые депутаты и приглашенные, администрация сельского поселения свою работу проводит в соответствии с требованиями федерального закона номер 131 от 6 октября 2003 года об общих принципах организации местного самоуправления в Российской Федерации и Устава сельского поселения Сельсовет Карчагский. Сельское поселение Сельсовет Карчагский является одним из крупнейших по численности населения и территорий в Сулейман-Стальском районе. Общая площадь территории сельского поселения составляет 4023 гектара. Численность населения на 1 января 2016 года 4668 человек. Естественный прирост населения составляет 50-60 человек в год. В 2016 году у нас родилось 64 ребёнка. В состав сельского поселения входит четыре населённых пункта. Вопросов социально-экономического развития и благоустройства у нас много. Актуальными и основными проблемами являются обеспечение населения питьевой и поливной водой, газификация, электрификация новых микрорайонов, улучшение санитарного состояния населённых пунктов и состояние автомобильных дорог и улиц. В 2016 году были запланированы доходы по дотации 3 миллиона 476 тысяч 700 рублей, субвенция по воинскому учёту 117 тысяч рублей, поступление собственных средств 1 миллион 974 тысячи рублей, в том числе налог на доходы физических лиц 62 тысячи рублей, налог на имущество физических лиц 277 тысяч рублей, земельный налог 473 тысячи, единый сельскохозяйственный налог 20 тысяч рублей, неналоговые доходы 1 142 000 рублей. В 2016 году всего поступило собственных средств 1 147 890 рублей, из них налоги на доходы физических лиц 59 695 рублей, налоги на имущество физических лиц 279 971 рубль, земельный налог 481 302 рубля, единый сельскохозяйственный налог 9934 рубля. И неналоговые доходы 1 229 007 рублей. По дотациям к нам поступило 3 миллиона 179 850 рублей. В 2016 году бюджетные средства сельского поселения израсходованы всего 5076 рублей, из них заработная плата 2 миллиона 487 тысяч 839 рублей, налоги федерального бюджета 756 тысяч рублей, услуги связи 12 тысяч, электроэнергия, газ 275 тысяч рублей, прочие услуги 33 тысячи рубля, увеличение материальных запасов 81 тысяча, прочие расходы 30 тысяч, благоустройство 400 тысяч, сбор и очистка от мусора территории сельского поселения 86 255 рублей, увеличение стоимости основных средств 246 204 рубля, вывоз твёрдых бытовых отходов 360 тысяч рублей, ремонт поливных каналов 99 841 рубль. В штате администрации сельского поселения два муниципальных служащих. Их зарплата составила 557 711 рублей. Численность работников культурно-досугового центра 12 работников, в том числе заработная плата у них в общем получилась 1 164 550 рублей. В 2016 году сельское поселение выполнило планы по сбору всех налогов. Основной отраслью экономики сельского поселения является сельское хозяйство. Производством сельскохозяйственной продукции занимаются два культурно-фермерских хозяйства, 95 арендаторов и более 2065 личных подсобных хозяйств. В основном они занимаются виноградарством и садоводством. На 1 января 16 года в личных подсобных хозяйствах насчитывается поголовье крупного рогатого скота 650 голов, мелкого рогатого скота 404 головы. На территории сельского поселения функционируют три общеобразовательные школы: одна начальная общеобразовательная школа, пять спортивных школ, два детских дошкольных учреждения, одна врачебная амбулатория, три фельдшерско-акушерских пункта и в селении Карчаг строится спортивный комплекс. В 2015 году была произведена укладка автодороги асфальтобетонным слоем протяжённостью 3 километра, начиная с АЗС в селении Карчаг и заканчивая участком, не доезжая до селения Нютюк. Однако не были установлены дорожные знаки. После обращения в Дагавтодор дорожные знаки начали устанавливать в этом году, работа всё ещё ведётся. В 2017 году планируем асфальтирование автодороги между населёнными пунктами протяжённостью 3 километра, проведение газификации и электрификации в новых микрорайонах, строительство водопровода Киндиль-Карчаг, моста в селении Зизик, гравирование внутрихозяйственных дорог. Для решения этих и других задач нам требуются большие финансовые средства. В связи с кризисом в стране местный бюджет немного урезан. В последнее время в стране, республике и на местах особое внимание уделяют вопросам улучшения санитарного состояния. К сожалению, жители выбрасывают отходы куда попало и загрязняют территорию. Каждый четверг по населенному пункту проезжает машина и собирает бытовые отходы. Но тем не менее, некоторые наши сельчане умудряются всё равно выбрасывать мусор в неположенных местах. В марте и начале апреля мы очистили от загрязнений территории селений Карчак, Нетюк, Зизик с привлечением рабочих и транспорта. Но если бы мы каждый выбрасывали бы мусор как положено, то есть мы не сорили бы, то эти средства, которые нам пришлось потратить на устранение этих недостатков, мы могли бы расходовать более эффективно и на иные нужды. Апрель 2016 года был объявлен месячником по благоустройству территории сельского поселения. Активное участие при проведении субботников приняли руководители общеобразовательных учреждений и школьники, руководители и весь персонал культурно-досугового центра. Надеюсь на совместное выполнение мероприятий по развитию сельского поселения, запланированных на 2017 год. Всё. Отчёт я завершил. Так, есть у кого какие по отчёту вопросы? За ида куьруь вахтунда, вичин периодда главади, вуч жегьил ятӀани, алакьдай вичелай, чун алакьдай абур кӀвалахарни авунвазва. Действительно, отчётда чаз аквазвазва, фактически вири вопросар охват авунвазва. Но однако са главадивай и вопросар чи территория чӀехиди я, кьиле фидач. Действительно, адахъ галаз хьана кӀанда куьмекчияр чун, депутатар, общественность, халкь. Гьа вахтунда чи халкьдин дуланажагъ, чи халкьдин вилик квай эцигнавай вопросар решать жеда. Гинал лугьуз кӀанзава заз, ну, резервар чи администрацияда, чи дереда авазва. Ну, гьадакай фагьум фикирни чна ацукьна, чна дополнительно администрациядиз хийир хкведи. Ну, идалай вилик заз чиз, вири шагьидар язва, бюджетдай пул гудиз хозяйстводи кӀвалахзавай тир, и хозяйстводиз доходар аваз, хозяйстводи вири вопросар халкьдин решатзавай тир. Гьам рехъ хьани, гьам муьгъ хьани. Ну, исятда гьукуматди лугьузва, гузвай дотация недостаточно, авай населениедиз, халкьдиз килигна. Ну, чна дополнительно са вуч ятӀани авуна, общественность, инвестиции привлекатьна кӀанзава. ГьакӀа чи патал алай, чи дередай фенвай инсанар авазва, предпринимателар. Гьабур привлекатьна кӀанда чи хуьруьн вопросар решать авун патал. И, однако, действительно, и чи активность гзаф хьана кӀанзава. Заз лугьуз кӀанзава, и авунвай периодда отчёт администрацияди гун къимет удовлетворительный, ада вичи жеди кӀвалахар авунвазва. И дальнейший амай кимивилер, недостаткар заз чиз учитывать авуна, алукьзавай отчётный периодда чна совместный куьмекдал гьадаз куьмек гана кьилиз акъудда. Сессиядал капади вичи отчёт авунва, отчётда вири тухванва кӀвалахдикай, вуч жегьил специалист яз ачухдиз къалурнава, лагьанва, кӀвалахни хъсан кьиле тухузва, чилишмиш жезва. Гьадахъ галаз сад хьиз заз ихьтин са ихтилат ийиз кӀанзава. Ну, гьамиша вахту-вахтунда санитарный состояние хуьрера авай чи дереда авай. Ну, авайдаз килигайла чна ихьтин михьивилер авунва, тухун ийизва кьиле, ва мадни авуна кӀанда, гуьчвал авуна кӀанда. Гьадахъ галаз мад ихьтин субботникар ийидай вахтунда чи активар хъсандиз иштиракна, хуьруьн жемятди, чи совет старейшин, работникар зун кьиле авачу, чун гьанал газдин вопрос хьана, СертичӀай яргъал аватзавай, куьмекдиз фена, вирида, ЗикӀяни, МуьцӀуьгъарни, Кегьлани атана гадаяр. Культурадикай са кьве вопрос лугьуз кӀанзава заз. Гьелелигда культурадин месэлаяр чи гзаф чаз четинзаватӀани, сана ихьтин куьмек авачтӀани, чи работникри, советдин къарар вичин патай жеди куьмекарни гана учреждениейриз талукь тир. Ну, гьадахъ галаз сад хьиз и культурадин работникар чи дередин республиканский и районный мероприятиейра иштиракзавайди я, сад лагьай чкада алайди я чи культурадин работникар. Гьадалай гъейри Шарвилидин праздникдиз чи адаз почётный грамотани гана наградитнавайди я. Ина чи гила ихьтин вопросар ава, заз даже инал ихтилатиз кӀанзавач. Ихьтин цин патахъай, чун гьикӀ яд аваз, яд авачирбур квез жезва, чун рехъ аваз, рехъ авачирбур квез жезва, вацӀар аваз, муькъвер авачирбур квез жезва, эквер аваз, эквер авачирбур квез жезва, никӀер аваз, къуьл авачирбур квез жезва. И кӀвалахар гъиле кьуна кӀанда. Мад инал ихьтин авазва вопросар, чна инал, дуьз лагьайтӀа, Максим стхадихъ галаз ганвач, и больницадин патахъай вопросар хьайиди чна шаз. Гьада вичин хиве кьунвайди, Министерство здравоохранения представитель атанвай инал, за ихтилат гайила. Чаз винел чил алазвайди ма, помещение ала гьанал, больница эцигиз хьайитӀа. Вучиз лагьана хьайитӀа, мад чизва, чун райондин вири мероприятиейриз къвезвайди я, лап четин жезва чаз Дуламадай къвезвайди. Фидайла лагьана рехъ, инал совещаниедиз фидайла лагьана, ина Камалдин муаллимди зикар машинни экъечӀ тежез. Рехъ туш. Чавай хъуьтӀуьз райондихъ галаз связь гзаф четин жезва чаз. И рекьин патахъай за са ихьтин ихтилатиз кӀанзава. Исятда куьн атанвайди гьа рекьяй агъуз квез акуна жеди. Рехъ са машинди. И патяй къанав атӀанва ци, и патяй винел агъуз там. 1000 метр авач рекьин и патан а пата. Гуьнеда буксовать ийиз машин акъвазна хьайитӀа, побочный машин элячӀна фейиди мумкинвал авач. Чи инсанар агакьарда жез больницадиз, Дербентдиз, Дербентда кьабулдиз, Махачкъаладиз тухвана, уже агакь тавуна, залан хабардин хабар гваз элкъвена хквезва. ГьакӀ вахтунда чаз райондин галаз рехъ авуна кӀанзавайди. Ана гила за чи колхоз авуна кӀвалахдиз вичин положительный къимет гун. Чухсагъул, инал. Ещё желающие? Гьуьрметлу президиум ва атанвай чи мугьманар. Заз икӀ месэла, чаз основной авай наболевший вопрос я чи хуьруьз цин месэла я. Заз кӀан тӀалабда за къе атанвай чи представителривай, чӀехидивайни цин вопрос исятда гила гатфар алукӀна, вагьгьа кьуьд тир, мекьивилер ава, чавай гатӀуз хьанач. Гила башламишна чна гьа цин месэла гъиле кьуна, основной халкьдиз яд гана кӀанда. Инал фзагъна кӀватӀ хьана са кьадар инсанар, къварар гваз, муькуьбур гваз, кӀвале авай итимар я, куьне чаз яд мус гъида лугьуз, чун просто гьакӀ гуьне къарадик кутунва исятда. ГьакӀ хьайила зи тӀалабун я, и цин месэла гъиле кьун вирида, районда атанвай районбуру, чи халкьдини, чи главадини, и депутатрини. Мад ихьтин са месэла ава, им чи далгьана тежедач, и мал-къарад патахъай, гила гатфар я, уже чуьлдиз акъуд вахт хьанва. Малар вири куьчейра, усабяйра, салара ава. Арендаторар атана, ана алай чи Абдуллаев, ама, Октябрь атана, на, са багъда атана малар акъудна, раджа авунвайди, къе мад раджа акъвазарна гьакӀ чукӀурнава. Ихьтин вопросар чна и депутатру, советдихъ галаз санал ацукьна решатьда, конечно, абур чир хьана хабар за гузвай. И мусорар машин аватӀани, мад са ихьтин вопрос ава, ма ибур чна лагьана кӀанзава, машин аватӀани куьчейрал, атӀа вацӀарал гадарна, исятда маса ихьтин лагьайлани ийизвач. Чидач ахьтин инсанрихъ отдельно гила сад-вад кас ама, гила вирида ийизвач, конечно. Машин аватӀани тухуз гадарзава. Гьам гьа са ванал няни хьайила са кицӀеру, гацер гъиле, михьиз халкь къвезвай чкайрал чукӀурнава, памбаг ахъайрай хьиз. Ахьтин вопросар дакӀун патал. Маса ихьтин тӀалабун ава зи. И чи къвезвай рехъ ма квез акуна жеда, Кьасумхуьруьн, чи вирида связь, зани вопрос я, гьа Кьасумхуьруьн больницадиз хьуй, налоговыйдиз хьуй, масанриз физ, вири гьана физвайди. Йиса кьведар кьван хотя грейдер я. Грейдер я тавурла гьа рехъ ваз акуна, на 35 лугьуз чаз Кьасумхуьрел феда. Завай машин гьана физвач. Халид кӀватӀар, къванер вири кьис хьана, лап чӀуру состояниеда ава чи рехъ Кьасумхуьруьз физвай. Гьеле къецяй ахпа маса ихьтин вопрос ава, инал алай рекьин месэла ятӀа, и бордюрар эцигда, эцигдалди асфальт тухузвай. Гьа федеральный бюджет гьа рехъ тухузвай асфальт авай гъиле. Гьа гъилевал авунач ама, ГАИ-дал тир, муькуь атӀада тир, ихьтин вопросар кьулухъ язава. Гила са асфальт хкун патал са машин, килиг гьихьтин къиметарда. Конечно, чавай чи советдивай, чавай жеди вопрос туш. Мад федеральный бюджетдай хкана, са вад чкадал кьван эцигна кӀанда. Ихьтин вопросар чна авуна кӀанзава, юлдашар, абур тавунамаз, пака са кӀвалах арадал атайла, ахпа къереяни вирида чна ийизва ахьтин вопросар. А кьван къецяй мад са ихьтин вопрос ава. АтӀа газдин линия. Табасарандин куьчеда агъа кьиляй вани гаражрал квай табасаранру, гьам хкидал газ авачиз чун кьве вацра хьана кӀварчагъар. Гила исятда Гьада басаранидилай авуниз, итая ини цӀугъваз зи кьуна, вири чилел алайди. Исятда ци больной вопрос икӀ аватӀа, пока чун газ авачиз икӀ амукьдайбур я. Давай ам ни балансда алайди, ам ни вугайди я. Гьам къереяна, хкажна, бес бригада кӀанда. Чна исятда миллионрал пул сдаватзава газдик. Гьар са кӀвале 4000, 3000, 5000 сдавать ийиз, добровольно. И пул гьи жезва бес? Яда, идал бес хкажна са бригада кӀандайди я, хкажна кулар яна. Цавуз хкаж тавуртӀа, газ авачиз амукьда чун. Чухсагъул, за и чи главадизни вичи авунвай кӀвалахдиз удовлетворительный къимет гуз кӀанзава. Зи хуьруьн депутат я Мисирханов Абдулла. Чазни мад жегьил сельсоветдик хьанвайди, кӀвалах ийизва, мад къене кьулан чна умуд кутада хъсан кӀвалах лагьана. Чи хуьре зи квай са къерехда авай, пӀе авай хуьр я. И кӀвачи кас туш я. Четинзава рехъ тухуз хьайитӀа, дорожный рехъ лугьуз, амма квач лугьуз, федеральный рекьик я, герек я лугьуз. Къвезвай яд вини тӀваларай вири рекьин юкьва ава. Чи гьа рекьикай хьана вацӀ. СакӀани гьа кӀвалерни физвай та. Гьадан сакӀани иесивал жез эхир. Идални гьа кӀватӀна пулар гьа рекьиз чна тӀимил гарай вегьена. Ийизва анал чна остановка эцигна халкьди, кӀватӀна пул, кӀватӀна гьа зони кьиле аваз чна авуна вариз остановка эцигна. Гьанал футбольный поле мирди воротаяр ава. Чаз анал са Мурад стхади булах авуна вини кьиле. Са мад анал алай Абдулла Русика хкана станция эцигна, гана вичин патай, патарал. Куьмекар гузва чи гадаяр. Ну, конечно, абурун куьмекар чаз тӀимил я. Чаз са тӀимил кьван гьукуматдин патай куьмек хьанатӀа чна амай яна, гьа гайи къиметдал гьакьван кьвед-пуд чна халкьдини куьмек гана ийида. Садик авач, школадиз хъфизвай аялар, исятда муаллимриз гзаф четин хьана гьабуруз тарс гуз. Вучиз лагьайтӀа программа садикдиз физва, гъвечӀи программа. Нулевой. А атӀана чаз сакӀани муаллимрин кьилив физвач абуруз тарс гана. Программа сложный хьана. Анал алазва чкаярни чаз садик эцигди. СакӀани гьам эцигна кьилив физвач. Муьгъ ятӀа чи атӀа пата муьгъ ава, тухвайди, 2005 годдиз. Гьамаз зунни кьиле аваз чна куьмекар гана гьа атайбуру са жуьреда муьгъ авуна гьакӀ эцигна физва, гьамни къванер хкатна хьиз жучӀур жезва, сакӀани кьилив физвач ада кӀвалахди. Булах ятӀа, булахди анал кайил насос къачуз жез, халкьди кӀватӀиз, сада 100, сада 200, сада 1000 гуз, къачуз насосар мад булах гьикӀ я, постоянно яд къвезвай халкьдиз, а насос 30, 40 агъзур я, им къачудалай гьеле четин жезва. Гьам кранда акъудна эцигун уже 15-20 агъзур я. Гьа кӀвалахар, вопросар гьабурни ава чаз. Къавахар вини агъу центральный рекье. Гана усадьбаяр. Исятда гена газет къведа, зун къведа анал гадайру, инихъ-анихъ чпин усадьбаяр къерехар ийизва. Гьа юкь хкажда лугьуз хотя бы гарай вегьена. Гудалди куьмекар лагьана чаз ван атана, белки Аллагьди гайида, белки пул авай гадайрини куьмекар гун хкажи. Гьа къавахар кӀвалерал къвалару, къавах чӀехи хьана, винел хьана 40 метрдиз. Аватай кӀвалин юкь хьана, инсанар рекьида кӀвале авай. Бес абур чна вучда, атӀайла штрафар язва. Гьа къавахар атӀунин вопрос са къайдада туькӀуьрна кӀанда чна. Куь атанвай чӀехибур чаз стхаяр, куь чан сагъ хьуй, рикӀ шад хьуй. Чи хьанвай, цӀийиз хьанвай главадини чаз ваъ лугьузвач. Жедайди вичивай куьмек гузва, гуда за лугьузва. За тӀалабзава, къе экуьнахъ зи пуд аялни школадиз физвайбур яна гадарзавай тир машинди. Зун рекьин лап сивяй ала кӀвалер. КӀанда квез зун сносдик кутур, чан стхаяр. Зун 8 сотых чил гун патал прокуратурайрал аватна, 8 сотых къачуна, не, Эжибала лугьудай кас хабар я. Ахпа гана 8 сотых. Завай къуват захъ авач, анлай ахчуна зи кӀвал хутахна анихъ эцигда. КӀвалин къавал аватзава атай машинар, цӀи шумуд сеферда гьанал ДТП хьана. Гьич и кар икӀ хьана хьи лагьана атай са касни хьанач. Заз и дишегьли лагьай проблема, заз гьам тӀимил кьван развивать ийиз кӀанзава. Вучиз? Амма, конечно, именно гьа чка, гьа рекьин къерех. Им Аллагьди создавать узкий чка я, на самом деле, гьанал происходит, гьанал туькьуьлвилерни хьанвайди я. Гьанал чи участковый при исполнении служебных обязанностей вичин авария хьана кьейиди я. Гзаф хьанва. Гьадалай гъейри мад за квез чи хуьруьн гадаяр, чи хуьруьн патахъай лугьузва. Ингье инал алай гьа рекьин къерехда авуниз. Ам за в своё время инал алай куь чи депутатриз лагьай тир, фадни лагьайди, гилан лугьузва. На, ана виниз, рекьин къерехдал виниз аялриз хъфидин чка амач. Заз чирвал, абур постановление акъуднавайди я. Хутах лагьана. За квевай тӀалабзава гьа кӀвалахдиз внимание гун депутатру. И рекьин къерехда инсанрин нефс, заз чидач, гьиниз кьван ятӀа, 1-2 метр, 3 метрдин ана кьулухъ хъфена хотя бы ава гьа кьунвай чкаяр. За пределами своего, вичиз ганвай чкадал. Рекьер кьулухъ хутахна, гьана виниз аялриз, вине агъа школадиз къведин, тротуар тадинвал. Им за квевай тӀалабзава, самое ближайшее время, и несчастье жедалди. И дополнение заз ам ийиз кӀанзава, коротко, дишегьлийрин патахъай инал атай вопрос, ам серьёзный вопрос я. Амма за фена начальникдани доводить ийиз вопрос, и Феруди школа ам жува, кӀвалахна ам жува, замет къачу. Гьам действительно лагьайвал, анал чи работник участкового уполномоченного полиции Алиев Лазарь, гьам замет хьайиди, опасный чка я ам. Гьам и хала чкадал масад хьурай. Гьам атанвай чара авачиз. Чара авачиз атанвайди я. Но чна чи ада план кутада дополнительно, значит, проведение рейдовых мероприятий в ночное время, в дневное время, работник ГАИ галаз неделя хотя бы са сеферда проводить аварийные мероприятия участковыйни галаз, патрульно-постовой службадин галаз какой-то эффект жеда ман. ГьакӀ хьайила им комиссионно, куьне комиссия авайди квез, вот, авачтӀа создаватьна, абуна фена, комиссиядал участковыйни къведа анал жавабди, чунни къведа, са куьмекдалди, гьа кӀвалах галаз кьуд-вад кӀвализ са куьмек гудайвал. Ахпа зи ама патахъай мнение яз къачу, зи фикир яз, касди чахъ галаз взаимодействие участковыйдихъ галаз герек тир любой куьмек гузвайди я, кӀвалахзавайди я, къимет гуз положительный, касдиз и отчётдал удовлетворительный къимет. Участковый ви я? Ёк, ваз авачтӀа вуч вада? Главади чи Жалил Курбанович, чухсагъул лугьуз кӀанзава. Любой вопросдиз, любой вахтунда вал лугьузвайди туш, куьмек гузвайди я, юкъуз хьайитӀани, йифиз хьайитӀани. Санал чна мад проверкайриз фидайди я, яни школаяр, садикар ва приусадебный участкаяр хуьруьн къерехра авай. Зенг авурла, любой вахтунда чи сотрудник или вуч, викӀ аваз къвезвайди я. Гьакӏни заз чухсагъул лугьуз кӀанзава Жалил стхадиз. Ва мад кьиле кьулухъни чна гьакӀ санал кӀвалахда. Квез и участковый комната авани? Участковый комната авайди, кӀаник кабинет выделятьна, Жалил стхади. Вав гвани куьлегар? Куьлегар вири гвайди. Так, гьана оборудовать авунани? Оборудовать, инвентарь авач, ну, кьиле кьулухъ ийида чна. Вуна кӀанда, компьютер ваз, компьютер, стол, вот, решётка на окна, металлический дверь, как положено. Марк, продолжим. Есть что будет сказать тогда? Уважаемые присутствующие, уважаемые жители района. Так, сегодня мы выслушали отчёт главы. Как видно, сделана существенная работа, но, как и везде, у нас остаются проблемы. Очень много их, и основной является это профилактика правонарушений. Мы всегда открыты, в любое время. У нас и в выходные дни дежурит один оперативный работник. Так что можете обращаться. Хочу предоставить слово Магомедхановичу Бегажамедовичу. Заз икӀ лугьуз кӀанзава, и КӀварчагъ дередиз чи вири Кьасумхуьруьн руководствода, вообще республикадин патай гьуьрмет авазвайди, вучиз лагьайтӀа зегьмет чӀугвазвай дере я. Ам са къе туш, идалай виликни акӀ тир. Инал гила чун бюджет, отчёт гила главадин яб гана, вот, за квез лугьуз, инал гила виридаз авай вопросар, месэлаяр садбур я, вот, рекьерни, ядни, эквни, газ. Вот, ну, ци патахъай заз вуч лугьуз кӀанзава гила. Гила за гила квез гила гитара за пака гъидайтӀа, абур тапарар я. Яд, и цин патахъай квез чизва, 60 лагьай йисара, 60 лагьай йисара вад районди гатӀурайди я къанав ягъиз и патаз, и КӀварчагъ патаз яд акъудун паталди. Гьам са вуч ятӀани хьана, авайди ахьтин зурба техникани авачир, зурба ихьтин такьатарни авачир гьукуматдихъ, вот, допустим, эцигна ийидайвал. Авайди кьилиз акъудиз хьанач, яд хьанач, ма, ана агъадал вуч вичелай къведайвал КӀварчагъ дередиз яд. Ила къведай цӀийи йисуз куьтягьна, къведай йисалай квез гьана жеда вуч вичелай яд къведа вини Сардархуьруьн вацӀа. Гьа проект чна кьилиз акъуднавазва, Ростовда экспертиза фена. ЦӀинин йисуз гьабуру вичин ни ийидатӀа, ни ийидатӀа. Гьабурухъ галаз уже договорар туькӀуьрзава, торгар объявитьзава, цӀинин йисуз гьабур гатӀунна яд квез, дигидай яд жеда. Зун кьвед-пуд сеферда фейиди Ростовдиз гьа и вопрос патахъай, экспертиза авунвазва, гила вири кӀвалахар гила амазмазвайди я, и чими хьанмаз гатӀунна и кӀвалах кьилиз акъат. Кьвед лагьайди, лугьузвайди я, рекьер хана кӀанда лагьана. Рехъ авачиз, яд авачиз, са аман жедач. Ну, рекьерал хкведалди, им дигизвай яд хьиз, инал куьне хкажна хъвазвай цин патахъайни хана кӀанда. Хъвазвай яд авачиз гьакӀ яд ахъайна жедач кьван. 14 лагьай йисуз куь дередин итим, Велиханов Надим Астарханович авазвайди я, сейчас управление экономики, Надим стха. Гьадахъ галаз чун ацукьна, яда чна ана гила атӀа Сардархуьряй къвезвай ятар мус жедатӀа, муькуьд ятӀа, сад-садаз ам тахьурай, чна цӀийи программа кутада лагьана кьилди. Гьа программа кутаз турди я, 14 лагьай йисуз авазвайди программа, федеральная программа устойчивого развития сельских территорий, 14-17 годдиз. Гьана проектно-сметный документацияр гатӀунвайди, фактически. Ахпа гьукуматдин кӀвалахар абур гила гьамиша сад хьиз жезвач кьван. Гьа кӀвалах акъвазарна. Ахпа исятда ингье идал и Нариман Шамсудиновича и официально Абдулатиповаз гьа и кӀвалах авайди, 14 лагьай йисуз, 14 лагьай йисуз авайди. Гьана вуч ятӀани гьахьтин кӀвалахар авунвазвайди, гьам кӀвалах мад хъувун паталди ингье кагъаз кхьена ракъурайди я адаз 21 лагьай февралдиз. Гила мад чи и аламазмай вопросрикай сад ихьтинди куьне инал хкажнавай, вот, и рекьерни цин, вот, эквер вопросар. Эквер вопросар, ибур хивяй атӀа советский гьукуматди эцигнавай эквер я. Советский гьукумат авайла авунвай рекьер я. Советский гьукумат авунвайла гъанвай и къанавар я. ГьакӀ гьа кӀвалахар куь гъиле авайди. Чалай алакьзавай кӀвалахар атана, эгер главади атана лугьуз хьана хьайитӀа, Нариман Шамсудинович, Штибег Гьажимурадович, или гьуьрметлу ксар, чаз ихьтин кӀвалахар иесивал авуна кӀанзава, чна чун вилик квазва, ну куьн кьулухъ акъвазмир. Давай, чан сагъвал хьуй.